Shwmai Delyth. Shwmai. Nawr Cadeirydd Eisteddfod Llanbed Lenny. A mae pethau wedi dechrau prynawn ma, shwmai mynd ma. Mae'n dda iawn. Mae'r hoel yn tywynnu tu fas a mae'n gynulleidfa braf a chynnes tu fewn ma fyd. I ni isio sydd wedi mynd trwy'r plant lleia. I ni erbyn hyn siwr o fod ar y plant oedran uwchradd. A mae yna gystadlu da, gystadlu brwd iawn ma. Nawr, ti wedi sôn yn dy areth wrth agor yr Eisteddfod am dy atgofion di o'r Steddfod gyntaf. Wel, bydde ti ddim yn cofio'r Steddfod gyntaf, mae'n ddrwg dy fi, ond beth yw dy atgofion di o'r Steddfod Llanbed? Wel, o'n i'n dod ma'n flynyddol pan o'n i'n blentyn, oedd yr elfen Steddfoda yn dau. O'n i'n joio mynd i Steddfodau bach, a Steddfod Llanbed, fel oedd hwnnw'n Steddfod fawr, achos oedd y gynulleidfa yn fawr, oedd y neuadd yn fawr, a oedd mam yn gi a fyny'n dod yma bob blwyddyn i gystadlu ar y canu a'r adrodd. Ar y sadwn, wrth gwrs, o'n i'n lwcus i gystadlu ar yr adran gyfyngedig, a wedyn o'n i'n mentro nôl yma wedyn ar y dydd Llun, a mynd i'r rhagprofion. A draw, achos o'n i'n mynd trwy'r rhagprofion, wel, o'n i'n dweud yn dda, o'n i'n meddwl. Ond oedd yn bwysig i ddysgu llwyfannu, cael hyder, a hefyd dysgu siwt mae colli yn ogystal ennill, a fe golles i fwy na enillles i, ond fi ddim tamau gwaith o hynny, no. Ti'n sôn am Steddfod fawr, mae'n Steddfod a arian mawr hefyd, yn dwi? Odi, a oedd hi'n cael ei chyfri fel Steddfod yr arian mawr ers y dechrau. A ni'n dal i gynnig gwobrau hael, mae dros 8,000 o bynnodd mewn gwobrau dan i lenni. I ni'n dibynnu yn ddwfn iawn ar ymddirodolaeth James Pantyfedwen, achos wrth gwrs dyna lle mae enw'r Steddfod yn dod. A hefyd i ni'n dibynnu ar noddwyr lleol, busnesau ac unigolion sy'n cyfrannu'n hael o'r pacedu a diolch amdani nhw. Achos o'n i bai am hynny, fydden ni ddim yn gallu llwyfannu'r Steddfod yma. Ac mae yna ddigwyddiadau prynawn ma, fori, dydd Sul a dydd Llun. Beth yw'r uchafbwyntiau i bobl edrych mlaen iddyn nhw? Wel, heddi nawr mae nhw'n naws lleol, fath o frethu'n cartre ar y sadwn, so nes ymlaen nawr, bydd yna gystadlu eto i blant ac i oedolion yn lleol. Fori wedyn mae'r oedfa bore fori yn oddfa, mae llais llwyfan Llanbed nôl yn yr ysgol mae nos fori, a wedyn dydd Llun diwrnod llawn o gystadlu gyda rhagprofion yn dechrau'n fore a'r gystadlu mewn mlaen tan, wel, berfeddio nos siwr o fod. Delyth, diolch i ti am dy amser a edrychwn ni mlaen i glywed canlyniadau. Diolch yn fawr.